W kategorii pierwszej za zasługi w misyjnym dziele Kościoła w tym roku medal otrzymują siostra Rozariana Krystyna Sitar ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa za 50-lecie posługi misyjnej, którą realizowała poprzez pracę katechetyczną, pomoc medyczną i edukacyjną w Republice Konga i Kamerunie i Gabonie. Siostra Tacjana Kinga Perszon ze Zgromadzenia Sióstr Świętej Rodziny za ponad 40-letnią posługę misyjną w Zambii i Tanzanii, organizowanie placówek misyjnych, włączanie się w życie parafialne i edukacyjne. I ksiądz prałat dr Stanisław Siwiec za wieloletnią działalność misyjną, formacyjną i naukową, tłumaczenie Pisma Świętego na języki lokalne w Zambii, Tanzanii i Czadzie.